Naugon ka. Amen. Praise the Lord. You know what, mga kabugtoan? Speaking about pagdaog, ano, recently la, may-ada kita, kuan, kababayan nga nagdaog hiya, di ba? Internationally, nagdaog hiya Paris Olympics 2024. Ngan, I think all of us are already aware about this. Ngan kilala na naton hiya. Kay recently la, sumikat talaga hiya hin duro tungod han iya win. Ano? Hin-o man hiya? Wrong. Ikaw niya, Vice Ganda. Diri balitaw, hiya hi? Hin-o man? Hi Kaloy, di ba? Hiya hi Carlos Poquez Adriel Yulo. Ngaran an iya apelyido, an iya middle name Poquez. Nangunguna la gihap hiya kuan, Olympics. So, dali talaga, diri talaga ungod nga an aton mga ngaran, apelyido, may-ada hiya impression ha aton, ano. Kay ako, last year pati yana, last year may estudyante ako, an iya apelyido Bulok. Pero kababaltok talaga niya. May-ada liwat ako yana, college student, Bulok liwat apelyido, baltok liwat hiya. May-ada liwat ako katrabaho, Bulok liwat, pero bongga hiya nga katrabaho. Di ba? Danay talaga diri ungod na may significance an aton names. Kay biskan pa it imo ngaran Victor, kun hubya ka, waray mangyayari imo life. Di ba? Kun imo ngaran Perfecto, pero sige it im pagpinakasala, di ba? Mawarayan niya significance. Anyway, kay ano kita nahingadto ha kuan? Nahingadto kita mga advocacy. You know what, mga kabugtoan? Hi Carlos Yulo or hi Kaloy, he is a 24-year-old Filipino artistic gymnast. So, 24 years old pa la hiya. Gin-anak hiya year 2000. He won the 2024 Olympics at the floor exercise ngan vault events, an siya nga duha an iya gold medal. And aside from being the two-time Olympic champion, actually, damo na talaga an iya gindaogan. Pero diri sugad ka ha level han Olympics. Mga international championships, damo na talaga an iya gindaogan. Including being a six-time world championship medalist, winning two golds, silvers, and bronze, a 10-time Asian champion, and a nine-time SEA Games champion. So, karadamo na talaga an iya gindaogan. Pero you know what, mga kabugtoan? All these achievements did not become easy for Yulo. Na-agree ba kita tanan? This was not an overnight achievement. Because if we are going to learn, hi Yulo started training for gymnastics at the age of 7. Hi kita, 7 years old kita, nag-iinano kita. Mamuhugon na kita adto. Nag-iinano daw la kita ito nga mga panahon, ano. Meaning, it took him 17 years before hiya nagin Olympic gold medalist. Kay iya, ano, hin daw bugto yana, isipa daw nim edad. Bangin kaya pa. Ha? Tiyan ka na yana, 20 years old ka yana, mga 37, uy, kaya pa. Ha? 30 years old ka yana, ala, pwede ka pa mag-training. After 17 years, makakaapi ka pa Olympics. Pero di ka na magdadaog. Kay pagtatumbling mo, nagbubub ka na nimo, ano, yung mga kasukasuan, nagbababri na hiya kada tumbling. But it took too long for him para magdaog han Olympics. You know what, mga kabugtoan? Hini nga mga experiences, ano, for 17 years, didi naton mare-realize that in life, winning is not easy. Diri madali magdaog ha aton mga kinabuhi. And I know that in our lives right now, ano, siguro diri man sugad kan Carlos Yulo nga gusto naton maging kuan liwat ha Olympic, maging gymnast liwat, di ba? Diri man sugad ha iya. I know na may mga butang ha aton life na gusto naton i-win. May mga butang ha aton life na gusto naton magdaog kita. Di ba? Do, may-ada gad kita to didi mga churchmates nga na-inspire hira kan Yulo. Nag-practice na hira mga gen serve, nag-practice na hira pagiging gymnast. Di ba? Ha mga diri tisunod kan Yulo, I know that some parts sa aton mga kinabuhi, areas, there are things na gusto naton daugon. Gustong-gusto naton magin madinaugon. Maybe right now, bugto, an imo, maybe an imo spiritual, perdido yana. Maybe an imo financial aspect, perdido yana, dutol. Maybe, bugto, an imo yana emotional state, diri okay. An imo career, Mentally, physically, or personally, feeling mo, permi ka na la perdi. Ngan nakukurian ka maipanalo ito yana. Bugto, I know winning will not be easy. But I want you to know tonight that it is still possible. Posible la gihapon. Yana bugto, may question ako ha iyo. In your life right now, gusto mo ba magin madinaugon? Gusto mo bang manalo? May pataya ngayan. Praise God, bugto, kon gusto mo. Because our message tonight is for you. Our theme is entitled, Living a Winning Life. And our passage is in the book of Luke, chapter 18, verses 1 to 8. Sige, if you have your Bible with you, mga kabugtoan, let's read our passage. One day, Jesus told his disciples a story to illustrate their need for constant prayer and to show them that they must never give up. There was a judge in a certain city, he said, who was a godless man with great contempt for everyone. A widow of that city came to him repeatedly, appealing for justice against someone who harmed her. The judge ignored her for a while, but eventually she wore him out. "I fear neither God nor man," he said to himself, "but this woman is driving me crazy. I'm going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request." Then the Lord said, "Learn a lesson from this judge. Even he rendered a just decision in the end. So don't you think God will surely give justice to his chosen people who plead with him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will grant justice to them quickly. But when I, the Son of Man, return, how many will I find who have faith?" So may the Lord bless the reading of His word. Waray ka stable. Struggle is real. Our passage tonight, mga kabugtoan, our message, I think it's just so short. Very short la hiya. In the chapter 18 of the book of Luke, there are several editions of mankind. Dadamo na klase hin tawo an nakadto, gin-introduce hira ni Jesus. And God wants all of us to learn from them. Ha verses 1 to 8, which happen to be our passage tonight, is the story about the persistent widow. And the next verses, 9 to 17, about the misled Pharisee, about the rich man, about the blind beggar. So, iba-iba na klase hin tawo an na-record ni Luke didto. But they have different na mga lessons which we need to take. The lesson they teach us are so important, mga kabugtoan. And tonight, we will be dealing han life hini nga persistent nga widow. Hini nga balo. Luke has the most mentioned about widow compared to other gospel writers combined. Hiya talaga may pinakadamo nga na-mention about ha mga widow. During those times, mga kabugtoan, in spite han fact that God has commanded His people nga alagaan an mga widow, an mga widow dan una nakaka-experience la gihap hira being uncared. And I think biskan up until now, ano, that's why may makikita kita mga kalsada, may mga widow dida, di ba? So up until now, siyempre, sumiring ngani kita widow, waray na ito asawa. Ngan waray na utro mag-asawa. Di ba? And sometimes, may-ada la talaga mga anak nga kaya la nira pasagdan an ira mga kag-anak, di ba, nga waray na mga partner. Pero ha aton bugto as Christians, we must not be one of them. We should be different. So, kon may-ada ka man kag-anak nga widow na, let's make sure na diri kita api hadto han magdi-despise ha ira. Dapat kita, usa kita ha mga mabulig ha ira. You know what, mga kabugtoan? As we study this parable, it is important to learn about han time dan una, about han ira culture, about han setting, the Eastern setting. Sumiring ngani kita nga courtroom before, mga bugto. Diri tiya parehas yana nga, tawag ini, established an building, like a bulwagan. Dan una, an ira courtroom, tent la hiya. Ngan nadadara-dara la hiya biskan diin. Kon diin gusto han judge, okay, didto kita Purok Dos. Nadad-on la an tent. Tapos didto la hira magsi-set up. So, sugad ito dan una an mga courtroom. The judge, not the law, sets the agenda. And he sat regally in the tent, surrounded by assistants. May mga assistants hiya. So, asya ito niya. So, anyone could watch the proceedings. Pwede magkita outside. Pero, only those who were approved and accepted could have their cases tried. Diri tanan nga aada nga gusto ig-trial an kaso, mata-trial. Adto la nga maa-accept han judge. That's why gintawag ini nga persistent widow. Yana, kon mapapansin naton an scenario, mga kabugtoan, since diri tanan pwede ma-hear an cases, meaning pili la, nagkakamay-ada bribing. Ba? Which up until now, nangyayari la gihap. Ba? An judge, may mga assistant hiya. So ikaw, kon may-ada ka talaga importante nga kaso nga gusto mo hearing ito nga judge, pwede mo an usa ha mga assistant mabayaran. Sige na, isuksok gad ako, ya, 15K. Di ba? Which is, in reality, sad reality, even up until now, nangyayari pa ito. Mga employment, di ba? Amo iton tinatawag nga lagay. Diri lagay na tuna. Di ba? Lagay ha sobre. Kaya bugto, we really need to pray for our society, for our community, di ba? Ha mga workplaces. Kay up until now, may-ada la gihap mga sugad iton. May mga tawo la gihap nga nababayaran. So, para ma-caught an imo attention, an attention han judge, pwede mo bayaran an assistant niya para ma-consider an imo case. Sugad iton. However, bugto, ini nga widow, diri hiya sugad ka fortunate enough para ma-hear an iya case. Because of three reasons. Ay, sorry. Busog. Because of three reasons. Una, because she is a woman. Hala, kay ano, inequality. Yes, because han una nga panahon, an mga babayi are less heard. Kapag babayi ka dan una, may-ada ka little standing before the law. Diri ka sugad ginpapamatian. Usa it niya nga problema. Ikaduha, during those times, an mga woman usually diri hira na-attend the court. Mga lalaki la it na-attend. Waray la talaga hiya choice because waray na hiya husband para ig-represent an iya case. Di ba? So that is another problem. An ikatulo naman, she was poor. Diri la hiya widow, pobre hiya nga widow. Inasmuch as she wanted nga ma-hear an iya case, waray hiya pambayad. Di ba? Mahirap maging mahirap. Ngan, again, this is also a sad reality even up until now. Di ba? Sometimes, justice is just so expensive. Nano, biskan, di ba, biskan ikaw, may nahimo imo na mali, pag waray ka kwarta, mag-aalang-alang ka pagkaso. Di ba? This is the sad reality in our community nowadays. Bugto, in our life, sometimes parehas kita hini nga poor widow. Danay waray kita laban. Or danay nakukurian kita lumaban. Pero an imo sangkay, ano niya ka na imo? Laban la. Makuri ngani. Ginsiko. Nakukurian lagi ako, ikaw talaga. Yaknan ka ngani im sangkay, laban la. Sige nga hiya, ikaw na la. Naurit. Di ba? May mga situation talaga ha life nga kakuri talaga lumaban, especially when you see no result in your goals. Kay iha mo na ito nga imo goal, pero waray ka nakikita nga maupay nga resulta. No multiplication ha cell group, no reconciliation in the family. Di ba? No fruit in the ministry, no increase or promotion ha imo career, waray progress sa imo relationship with God. Guol ka na. Maguol na paglinaban. Di ba? Lampas ka na championship. Lamangan mo na hi Yulo. Di ba? Danay talaga maguol na. Danay sugad kita ito. Pero bugto, just like the widow, unta, Biskan gaano kita kaguol, subdon ta liwat hiya. Magin persistent liwat kita ha life. Amen. And maybe, bugto, nakakapagod. Maybe nakaka-stress. Maybe nakakalungkot. But again, bugto, I wanted you to know, it is still possible. Posible la gihap, bugto, nga magdaog ka hito nga imo battle. Isipa daw an imo battle yana. Isipa daw ano an nakakalungkot ha imo yana. Isipa daw ano an nakaka-stress ha imo yana. And have this mindset. Posible ko la gihap ini daugon. Amen? Posible la gihap, bugto, nga magdaog ka. Sige daw, bugto, ig-tap daw imo sapit. Sige daw hiya, bugto, posible la gihap ini. Ano ba bagan di natuod? Bugto, ha imo life yana, are there situations nga nafe-feel mo nga perdido ka? May mga sitwasyon ba nga nafe-feel mo yana, bagan perdi man ako hini nga part? May-ada ba? Or may mga area ba ha imo life yana nga permi ka na la perdi? Diri ka nagdadaog. Come to think of this, mga kabugtoan. I-evaluate daw imo life yana. Ha imo cell group, ha imo career, totoo bang masaya ka? Cell group, okay ba kita? Relationship with the Lord, with the family, okay ba kita? Bugto, tonight, karuyag ni Lord na magdaog ka naman. Diri ni Lord karuyag nga permi ka perdi. Because that is not the kind of life that God promised you to have. Kaya yana, bugto, na question, gusto mo ba magdaog? Amen. Because gusto ni Lord, padaugon ka naman. Ayaw pagtaya lotto. Ayaw pagtaya lotto, iba ini. Gusto ni Lord yana, bugto, padaugon ka naman. Excited ka na ba nga magdaog? Amen. Bugto, if you want to live a winning life, himoa ini nga tulo nga butang that this passage want us to learn. Una, work out your prayer life. Kailangan ta ini, bugto. Actually, bugto, our points tonight are just practical ways which sometimes nakakalimtan la naton. Diri man naton kailangan magkamay-ada magara nga mga hihimuon para la magdaog. Sometimes they are just the basics nga nakakalimtan la naton. Naano hi Lord, bugto? The very purpose of why God has given this parable to them is because God wanted to illustrate their need for a constant prayer and to show them that they must never give up. Unang-una, mga kabugtoan, ginyakan ini ni Lord ha mga disciples. Yakan niya, told his disciples. Kay ano, bugto, nga gin-emphasize didi ni Lord? Because sometimes, mga kabugtoan, usa ini nga sad nga reality nga mapapansin naton. Danay, kun hin-o pa lugod an mga disciples ni Lord, hira pa lugod an mga perdido. Di ba? Ako, I myself, na-experience ko. And kaya sometimes may mga tawo nga masiring nga, "Kay di ba Christian man ito hiya? Kay ano sugad hini?" Di ba? So, there must be a problem, mga kabugtoan. Though, yes, may mga test gad talaga na gina-allow ni Lord para mag-grow kita. Gina-allow ni Lord para buligan kita, matuto kita. Pero we cannot deny the fact na may mga butang, may mga ginhihimo, okay, may mga butang ha aton life nga nangyayari or nananabo ha aton, may mga testings nga nananabo ha aton because han aton mga binuhatan. Ito nga hi kita mismo an nag-cause na mahingada kita ito nga test. And that is true, mga kabugtoan. Danay, nananabo ito tungod kay may mga butang na ginhihimo naton nga diri dapat ginpapahimo ni Lord. Or may mga butang na diri naton ginhihimo nga dapat ginpapahimo ni Lord. To simplify an statement, you are doing the opposite of what God wants you to do. Di ba? Ginhihimo naton an otherwise. And this is what challenges our lives. Ngan bugto, usa na ito dida an pinakaimportante, which is our prayer life. Because the reality is, ginpapahimo ini ni Lord ha aton, pero diri naton nahihimo. Ngan, you know, bugto, prayer is so much important. Usa ha mga rason, mga kabugtoan, kung kay ano kita permi perdi is because diri kita nagaampo permi. Again, usa nga rason kung kay ano kita permi perdi, kay tungod diri kita nag-aampo permi. Bugto, naano hi Lord? Nasiring hi Lord, it is a need. Pero sometimes, ginka-categorize naton an prayer as want. As if, ginhihimo la hiya naton kung gusto naton, kung komportable kita, kung may problema kita. But we do not do it on a regular basis. Bugto, ano ba an pagkaintindi naton han need? Sumiring ngani kita nga need, like food. Di ba? Na we cannot live a day without it. Shelter, clothing. Diri man kita pwede maglinakat na waray kita bado. Di ba? So need hiya, kailangan hiya naton. Ba? Asya ito an mga needs. Ngan karuyag ni Lord, i-categorize naton an prayer life as a need, not as a want. And bugto, this is not just a one-time need. Ano niya kan ni Lord? This must be a constant need. Diri hiya nga one time la nga kailangan mo. Kailangan constant hiya nga kailangan mo. Kaya ngani bugto, sometimes, this is the irony. Kayang-kaya naton magtrabaho 8 hours in a day. Kayang-kaya naton makiupod aton mga sangkay pira ka oras. Kayang-kaya naton tagan panahon an aton mga hobbies, an aton mga sports. Pero ha pag-pray, malingkod la kita, magyayakan la kita, igko-connect la naton aton kasingkasing dida kan Lord. 5 minutes, nakukurian kita. Ano, naisip ko gihap ito, bugto. And it's also a rebuke even ha akon. And this is something that needs to be changed. Kailangan ayuson utro. Because sometimes, mga kabugtuan, napapausa kita, "Bakit kaya walang panalo sa buhay na ito? Kay ano daw la waray daog?" Kasi bugto, diri kasi naton ginpapanalo an aton mga prayer life. Asya permi kita perde. The answer is simple, bugto. Kailangan mo daugon an prayer life nimo para ka magdaog ha imo kinabuhi. Parehas na ito pagkaon, bugto. Pagkaon is a need. Prayer as well is a need. It usa na tawo, kapag diri hiya nakaon, ano an mananabo ha iya? Hin-o didi na-experience na waray kaon-kaon? Ako, naka-experience ako waray kaon-kaon, 2 months. Dida nagkasakit ak. Maluya talaga. Di ba? Mafe-faint ka talaga. Magiging weak ka. Magiging unproductive ka. And you'll see no result in your life. Since an pagkaon need hiya, ngan an prayer need liwat, the same thing will happen. Pag waray kita prayer life, you will faint, you will be unproductive, you will be weak, ngan diri, waray ka panalo ha life. Matatalo't matatalo ka, permi. We will not win in the life's battle. Bugto, in the Bible, nag-instruct hi Lord ha aton to pray without ceasing. Ibig sabihin, bugto, we should make prayer as natural as our breathing. Himuon ta ito nga natural. In life, bugto, pwede ba ito nga mahinga ka la kon karuyag mo la? Daw, try daw. Di ba diri? Same gihap, bugto, an pag-pray. Diri hiya ngay-an hihimuon la naton kon makaon la kita, kon tikaturog na, tapos buwas na la an amen kuno. Kay nakaturugan mo na an prayer. Bugto, diri dapat nagpe-pray la kita kon karuyag naton. The ending, bugto, is, tungod kay, di ba, kon gusto mo, kon i-try mo talagsa ka la nahinga, ano an mananabo imo? Di ba? Mafe-faint ka talaga. Mahihimatay ka. Same is true, bugto. Kon talagsa la kita magpe-pray, kon talagsa la naton gusto mag-pray, maghihimatay liwat kita. Daw kita ada nim sapit kon naghihimatay na. Bugto, tungod kay talagsa la kita nagpe-pray, naghihimatay kita. Han aton bursa, naghihimatay. An aton cell group naghihimatay. An commitment naton kan Lord naghihimatay, di ba? An aton mga promotions naghihimatay. An aton grades sa eskwelahan naghihimatay. Because we don't know how to pray. We don't ask God for wisdom. Di ba? Kaya, napansin mo an imo life, ano ba ini? Bugto, maaram ka an rason? Tungod kay talagsa ka la nahinga. Asya naghihimatay ka. Di ba? Pag talagsa la talaga, maghihimatay kita. Bugto, I wanted to illustrate hini nga prayer. May-ada ako didi illustration. Sige, hin-o didi an gusto mag-volunteer? Sige, an gusto na la, raise your hand. Sige, hi Chan-Chan na la, hi Chan-Chan. Kay kuan, madasig. Sige, may-ada ako didi jar. Sige, Chan, didi ka, Chan. Sige, maghihip-hip hooray kita. May-ada ako didi jar. Ini nga jar, may-ada 100 pesos. Ba? Sige, Chan. Ano an nakasurat, Chan, han jar? Ano an instruction? Open by rotating counterclockwise, pati. Okay. So, an iya instruction, open by rotating counterclockwise. Tipakay man an counterclockwise? Tipakadi, okay, correct. Tipakadi, di ba? Kay an clockwise, tipakadto. Pero, this is like, pag-inko-command kita ni Lord to pray. Okay? An command ni Lord, pag-pray kita, is like this command, rotate counterclockwise. This is what happens kapag ginhihimo naton an otherwise. So, yana, counterclockwise. Ipapahimo naton kan Chan-Chan an clockwise. Kumbaga, you are told to pray, pero waray mo himoa. Okay? So, yana, Chan, an imo hihimuon anay, instead na counterclockwise, igro-rotate mo hiya clockwise. Kikitaon naton kon maaabri hiya. Naabri? Diri. Okay. Diri naabri. Ano an mananabo? Mas mako-close hiya. And that is the same thing happens sa aton mga kinabuhi, bugto. When we do the otherwise, han ginko-command ni Lord, mas nako-close an blessing. Mas nako-close an dapat igahatag ni Lord ha imo. Mas ginko-close naton an door han dapat ma-experience naton. Pero, kon sundon naton an command ni Lord to pray, which is nasiring dida, rotate it clockwise. Kitaon naton kon makukuha ni Chan-Chan an blessing. Sige, Chan. Oh, naabri niya. Sige, Chan, kuha an blessing. Imo na ito, Chan. Sige, Chan, imo na balit. Seryoso. Sige na, imo na ito. Kay ikapira ka na nag-participate. Sige na, Chan. O, kuha, imo na ito. Thank you, Chan. Sige, may-ada pa ako didi. Nagpinauyag na la. Ano, mga bugto, danay kon iisipon naton, easy man la ngay-an talaga an command ni Lord. Di ba? We are just doing the opposite of it. That's why, waray kita blessing. That's why, pirmi kita perdi. That's why, diri kita nagdadaog. Bugto, prayer helps us get what we desire in life. Bubuligan at bubuligan kita. Prayer will make us win in this life. You know what, mga bugto? This is just a short testimony. Usa ko kasi ini ha mga na-remember pag naiisip ko about hito na butang. Kasi, I remember na there is one thing na I really constantly prayed. And that is, an akon mama. An akon kasi mama, di ko makakalimtan nga resulta hiya yana, whatever she has right now, resulta hiya han akon constant na pag-pray ha iya. Hi mama, maisog ito hiya, di ko maaram kon nagkikita hiya yana. Hi mama, maisog hiya. Tapos, may-ada a bit of toxicity talaga ito ha iya, in iya past nga life. Persecutor ko ito hiya. Hiya ito an pinakauna nga nagyakan ha akon nga papalayason ko ikaw han nagin Christian ako. Hiya ito an nagyakan ha akon nga susulongon ko an iyo church. Itatarabo ko ito didto. Hiya ito an una talaga. Ngan ako, being the submissive son that I am, dida kan mama, nahadlok talaga ako iya duro. Mas nahadlok pa ako iya kastigo kaysa an palayason ak. Okay lang palayason, kastiguha. Sugad ito ka-intense. And aside from making sure, kasi mama, diri kasi hiya talaga receptive han word. Like, pag-istoryahon mo hiya about mga Christian life, diri talaga hiya na-receive. Like, "Hagi, pag-istoryaha ito, kay diri ka ito tikuan," mga sugad ito hiya. So, an ako na la ginbubuhat, I make sure na nagigin blessing ako ha iya, ngan ha amon family. As much as possible. Pero aside hiton, bugto, usa ko nga nagin weapon para ma-change an kan mama heart is really to constantly pray for her. Nare-remember ko pa, may mga nights nga pag maaram ako nga nakaturog na hi mama, ginkakadto ko hiya ha iya katurogan. Tas ginli-lay hands ko hiya, ginpe-pray ko hiya. Nare-remember ko pa ito nga mga nights. As in, ginpe-pray ko talaga hiya. Pero, ikmat la kay bangin magmata. Bangin pagmata, nakamot, adi na ako. Diri gad na ako bugto. Adi la side. Oh, ginpe-pray ko talaga hiya, as in, constantly. Tas, every time na nagpe-pray ako, permi ko talaga hiya ginaapi. Ngan, you know what, mga kabugtoan? Yana, my heart is full of joy seeing kun paano hi mama gin-change ni Lord. I know, diri pa gad totally 100% nga fulfilled na an gusto ko nga ma-fulfill kan mama, which is ito na, makaupod ko talaga hiya. Pero I've already seen han mga progress ha life ni mama, especially ha iya kasingkasing. Kasi you know what, mga bugto, from being a persecutor, yana hiya na ito't nagpupukaw akon pag Sunday para sumimba. Hiya na ito't nahiya kanakon, "Pagmata na dida, o, ano na't oras, may simba kamo, di ba?" Oh, and amazing, bugto, kay may-ada ito mga Saturday na mayakan hiya nga, "An imo igsurul-ot buwas, ikadi kay paplantsahon ko." You see, bugto, how a constant prayer would really impact, would really change the situation. Ngan, you know what, bugto, hi mama, from being someone nga nadiri han mga Bible thing, constant na ito hiya nga nagkikita han aton live kada Sunday. As in, constant. Nauna pa hiya akon. Yana nga may klase ako masteral. Nabatian ko ito, "Alay, mama, nagkikita na." Hiya ko, adi pa online class. As in, biskan diri ko na hiya ginkukuan, maaram na hiya kon diin hiya makadto. Kay an iya Facebook, pagpipidlit niya an iya Facebook, kay diri man masugad kadati ha cellphone. Ada na ito unahan an SFCA. Kay follower man hiya. Tas naka-live na. So, makadto la ha Facebook, ada na ito unahan. And, you know what, mga kabugtoan, grabe tak kalipay pag nakikita iton. Those are the result of constant prayer talaga. And I'm still looking forward for more. Amen? Same ha iyo, mga kabugtoan, if there are things that you want to see in the future nga sugad ini, never give up in prayer. Nasiring hi Lord, never give up. Pray constantly. That is a great need. Bugto, a constant prayer is really powerful to win in life. Powerful talaga hiya, bugto. Ngan, you know what, bugto, yana nare-realize ko. An story namon ni Mama bagan persistent widow. Hiya ko an persistent ha pag-pray, hiya an widow. Kay widow na kasi Mama. So, persistent widow. Oo. Sunod, individual na ito, hi Mama na la an magiging persistent widow. Yana, bulag la anay. Ako la an persistent, hiya la an widow. Para may persistent widow gihap. Ha, ha. Bugto, amo iton pinakauna. Ano an pinakauna para magdaog kita ha aton kinabuhi? Work out. The word work, kailangan may himuon ka, bugto. Work out your prayer life. Kay ano kailangan niya work out? Kay ano nayakan ni Lord nga never give up? Because the Lord knows nga makuri talaga hiya maging consistent. Ngan kita ito magpapatunay nga kasisimple la niya nga activity, pero nakukurian kita himuon. Pero grabe it iya impact. Grabe it iya effect. That is our first point. An ikaduha naton nga point, mga kabugtoan, invest in your relationship with God. Again, invest in your relationship with God. Ginistorya ni Jesus an parable. Nayakan hiya, nasiring hi Lord, "There was a judge in a certain city." Ito nga judge, godless hiya, ngan waray hiya pakialam ha mga tawo. Okay? Waray hiya pakialam. Ngan may-ada liwat widow of that city that came to him repeatedly, appealing for justice against someone who harmed her. Nag-aapil hiya. Ulit-ulit hiya nga nabalik hito nga judge para ig-hear an iya gusto. And the judge ignored her for a while. But eventually, gingul-an an judge tungod han kamakulit hini nga widow, tungod han iya persistence. Nga nayakan niya, "Hi ako, waray gud pakialam Ginoo pati it mga tawo. Pero tungod ini nga widow, kakukulit hin duro, sisiguraduhon ko gud nga makakakuha hiya justice hito nga iya karuyag mangyari. I'm going to see that she gets justice because she is wearing me out with her constant request." You know what, mga kabugtoan? Ginistorya ini ni Jesus, diri para ipa-realize sa mga disciples nga hi kita, we are like the woman. Because we are not. Actually, kan Lord ini gin-istorya para mag-present hi Lord hin tulo nga opposites. Tulo nga contrasts. An una dida, praying contrasted with fainting. Di ba, first verse, nga ayaw kita pag-give up, ayaw kita pag-faint. An prayer, gin-contrast ni Lord ha fainting. Ikaduha, an widow, gin-contrast niya han God's elect. Meaning, the children of God. Ngan an ikatulo naton, an judge, contrasted hiya with the Father. So, diri, ginyakan ni Lord ini diri para i-realize naton nga we are like them, but we are the opposite of them. Ngan later, maiintindihan naton kon kay ano na kan Lord ito gin-impress na mga contrast. Bugto, we can see, ano, nga ini nga widow, she is so much invested. Kay ano na ako nayakan na invested hiya? Invested hiya han iya gusto mahinabo ha iya kinabuhi. Paano naton nayakan? Because she was doing the same thing repeatedly. It usa na butang, mayayakan mo la nga invested ka na kon ulit-ulit mo na ito ginhihimo. Mag-journal ka ngani kausa-usa ka tuig, diri pa ito invested. Mag-pray ngani kita once a week, diri pa kita ito invested. Or may ginpupursue ka, once a month ka la napaabat, diri pa kita ito invested. You have to really do it again and again, constantly. Because invested means it's a strong commitment. Effort, dedication to something. And that is what God wants us. God wants us nga mag-commit, mag-effort, maging invested kita ha aton relationship dida ha iya. And bugto, you know what? In our life, damo nga butang it pwede kita maging invested didto. Pwede ha aton career, pwede ha aton education, invested ka ura-ura imo uyab, imo family, ha imo mga travel. Pwede ito mangyari. Yana bugto an akon pakiana. Where are you invested? Diin ka invested? Or paano mo mababaroan kon diin ka invested? Just think, bugto, han mga butang that you repeatedly keep on doing. Didto ka ito invested. Ano an mga butang nga pirmi-pirmi mo ginhihimo? Invested ka ito dida. And in life, bugto, the best investment is not in the worldly things. They may be good. Waray malain mag-invest ka. Magin mayaman ka, magin baltok ka, education, professional, waray ito malain. But they are not the best investment. They may be good, but they are not the best. And to support this phrase, mga kabugtoan, may papakita ako nga video, short testimony ini hiya about han usa nga artist. Kitaon naton kon diin niya na-invest an iya life for the meantime and how it changed. So, let's watch han testimony ni Lance Brown from 700 Club Asia. During the height of my success in the music industry at this point, money meant everything to me. I was hunting for it so much that it was more important than relationships. Lance Brown grew up in a Christian home and was baptized at age 11. As a young teen, he also discovered his love for music. I had found a guitar in my mom's closet, and I just picked it up and just started figuring out what chords were, what things, you know, how do you play these notes? And then I would also go to church where we would have youth group, and I would be fascinated with the people on stage singing songs, and I would ask them after church, "How did you play it?" And I'd bring my guitar with me and I'd want to play it. Lance grew in his faith through his teens and went to a Christian college. After graduation, he landed his dream job. In my last semester at the Master's University, I ended up being offered an internship at Capitol Records. And I immediately took to it. It was something that I found very fascinating. Lance's time at Capitol Records eventually led him to a career as a touring musician. I had started to become fully fascinated with the band life and being a traveling musician, would go on tours. During that time, my walk with the Lord, I think, was still fairly good. However, the people that I was starting to surround myself with were not believers. And I just thought to myself, well, maybe there was something else other than just hanging out with other believers. After a year of touring, Lance decided that life on the road wasn't for him, and he went into artist management. Working for a management company that had a lot of high-level artists, what we would call legacy artists in the business, was fascinating to me. I learned right then and there that God instilled in my heart this. It was my passion. This is what I was supposed to do. Lance pursued that passion by starting his own company called One Moment Management, named for the moment he dedicated his life to Christ. I was passionate, I was young, I was excited to start working with new clients, and I immediately just picked up everybody under the sun I could find. I started putting my faith to the side as more and more accolades were showing up in my life. I realized rather quickly that if I did something, somebody would tell me that I was great and I would want to do more of it. I sort of felt like I didn't necessarily need God in that way. I felt like I could just do it by myself. As he spent time with the bands he was managing, Lance's Christian convictions began to erode. These were my friends. These were all the people that I would hang out with. We would go on tour together. And my concern was just making a lot of money. You know, that's all I cared about. I just wanted to work hard. I wanted to, you know, I didn't care what my bands were doing. I didn't care how they carried themselves, what the lyrics said. All I cared was about success and money. I was making all sorts of bad decisions, and I just needed something to change in my life. But I was starting to figure out, like, "Is this me? Like, is this who I really am?" Despite Lance's success, his life was falling apart. In 2009, he shut down his business and moved back in with his parents. I was going through probably one of the hardest times of my life. I had, at this point, gotten married and was divorced within a few months. I had a child that was along the way. I felt like the Holy Spirit was speaking to me directly, and I felt so convicted that I felt like I should rededicate myself. I had to just humble myself. I really needed to go back to the beginning, understand what is more valuable than anything, which is my relationship with Him. This was about eternal things at this point. And my mind, my soul, every part of me just changed like that. Lance's renewed faith helped him trust God with his life. I started thinking less about what I needed to control and just let God just do His thing in my life. It's amazing how that works, because within 6 months of my rededication, I was offered a job at a Christian label. A Christian label in Los Angeles. All of the Christian labels are not in Los Angeles. And I find that to be almost a wink. You know, like He created something for me. Now, Lance says God is the focus of his career. He became a partner in the Dream Label Group, representing worship and gospel artists. Today, he is married and has a blended family of five. I ultimately feel that Jesus being so loving on my life and me recognizing that in all of the worldly things that are in this world, there's nothing more than Him and the eternal. And I cannot be more grateful. than anything for that. Amen. Di ba? Grabe an iya life. Han time na gin-change niya an direction, kon diin niya gin-invest an iya life. Ba? Katikangan la maupay. Pero at the end, na-bankrupt la gihap hiya. An iya business, na-bankrupt. And that moment na ginbalik niya utro an iya life kan Lord, gintagan niya utro ni Lord hin maupay nga kinabuhi. Bugto, that's what really happens. Kaya, if you are going to invest, the best investment, bugto, is in your relationship with the Lord. Kay ano? Because dida may-ada ungod nga success. Diri la dinhi ha kalibutan, but up until eternity. Ngan gin-assure ito ni Lord ha aton. Ano niya kaniya? Ha verses 29 to 30 of the same chapter, nasiring hi Lord, "I assure you, everyone who has given up house or wife or brothers or parents or children for the sake of the kingdom of God will be repaid many times over in this life." Dinhi ha kalibutan, pero as well as receiving eternal life in the world to come. Mas daog-daogan, bugto, an invested dida kan Lord. Because blessings are double. Di ba? May blessing na didi, may blessing pa ha life to come. Kaya, bugto, start investing and reinvesting in your relationship with the Lord. Balik na. Ibalik ta na an aton mga investments dida kan Lord. An aton mga pag-journal, an aton mga pag-pray, an aton mga pag-devotion, pag-attend han mga buruhaton para kan Lord, paghimo hin mga butang para kan Lord, nga makakalipay kan Lord. Those are our investment para kan Lord. An aton pag-serve dida kan Lord in any means. Those are our investments. Amen? It's time, bugto, nga mag-invest and mag-reinvest ha aton relationship with the Lord. And amo to an aton ikaduha nga point. Ano ton una? You have to work out your prayer life. An ikaduha, you have to invest in your relationship with God. And the last point, mga kabugtoan, you have to nurture a right belief about God. You have to nurture a right belief about God. After Jesus telling the story ha iya mga disciples, an iya yakan, "Learn a lesson from the evil judge." Kanina, ginpa-learn kita ni Lord ha widow, ha persistent widow. Yana, ha judge naman. Ngan amo ito an akon yakan kanina, bugto. The spotlight, ginkadto naman yana ha judge. Because here, the judge is contrasted with the father. Waray magyakan na hi God, parehas hiya han judge nga nagga-grant hiya request. No. God is totally opposite hito nga judge. Because first and foremost, evil an judge. Di ba? Pero an point didi, an judge ngani nga evil, nakaya niya mag-grant han request han widow. How much more hi God, nga He is naturally good. He is naturally do care for you. Naturally nga love ka talaga niya. Asya iton point. Diri ba niya kaya i-grant an imo request? That is the main point. Gusto didi ni Lord i-emphasize, mga kabugtoan, that it's time to nurture a right belief about who God is ha aton mga kinabuhi. Sometimes, mga bugto, we cannot deny the fact that the problem is in our belief system. Adi talaga ha aton. Ba? Danay, kasiring naton, humble la kita. Pero madrama ngayan kita duro. Pag nagkakaluya ngani, "Diri ako makarawit kan Lord." Ba, akala mo naman mare-restore ka kung magsinugad ka ito. Di ba? May mga sugad kita ito. It is in our belief system. Sometimes that is the problem. Bugto, remember that we are the product of our thoughts. Kun ano aton giniisip, asya it at nagigin action. So if we have a wrong notion of who God really is, we will not experience seeing the impossible becoming possible. Diri it naton mawi-witness, ma-experience ha aton mga kinabuhi. Kailangan magkamay-ada kita right mindset. This is an issue, mga kabugtoan, because sometimes this is what makes a Christian defeated. Nade-defeat kita because of the wrong mindset about who God is sa aton mga kinabuhi. Kasi danay, natuod la kita nga sugad ito hi Lord. Pero ha aton action, diri naton ipapakita nga sugad. And that is still a false faith. Di ba? Because faith without action, a belief without action is dead. False faith la gihap iton. Di ba? Pag nagkakaluya kita, imbis na madaop kita kan Lord, ano an ginbubuhat? Asya ito, may mga notion kita nga makarawod or whatever. Di ba? So, an nananabo, mas diri la gud kita nare-restore. Diri na kita napakita cell group, naiwas la gud kita, diri na kita na-show up. The reason is, makarawod. So, kon sugad ito bugto, ano an pagkita mo kan Lord? Hiya ba an Ginoo na kailangan mo papiriton? Or hiya ba an Ginoo na diri ka niya iga-grant? Kon dumaop ka iya eventually, and mag-repent ka, and mag-ask ka iya nga buligan ka utro? Ibig sabihin, may mali kita nga mindset about kon hin-o hi Lord. Diri ta pa talaga hiya kilala. And sometimes, amo ito it nakaka-defeat ha aton. Another example, nakasala kita. Ba, imbis na mag-repent, dumaop kan Lord, ginahayaan na la naton. Kay guilty kasi ako. Di ba? Personally, nangyayari to ha aton. Imbis na magre-repent kita, diri na la kita nagpe-pray. Kay an rason, makarawod kan Lord. Meaning, diri mo pa talaga kilala kon hin-o talaga hi Lord. Bugto, asya ba ito hi Lord? Hi Lord ba an Ginoo na kailangan naton piriton para kita i-forgive? Kon asya iton imo pag-isip about kan Lord, bugto, you have a wrong mindset. Kasi tigamni, bugto, sinners pa la kita, God already died for us. While we were still sinners, God, Christ died for us. And another, bugto, last example. Sometimes, maaram kita na God will provide. Di ba? Natuod kita na God will provide. Pero sige aton worry. Di ba? So, pag sugad ito, bugto, an imo belief ngan an imo action, diri hira nagma-match. Okay? Kon tubtob ka la tuod, pero waray ka ha action, ibig sabihin, bugto, diri mo pa talaga kilala kon hin-o hi Lord. And bugto, it's time nga ito nga aton mga mali nga mindset, bag-ohon na naton. It's time nga magkamay-ada na kita mindset nga tama about kon hin-o talaga hi Lord ha aton mga kinabuhi. You know what, mga kabugtoan? Tonight, kon sumiring ako ha iyo nga kaya ko igsulod it akon lawas hini nga bond paper nga A4, matuod ka o diri? Diri. Diri. Matuod ka nga kaya ko isulod tak lawas hini nga A4 nga bond paper? Diri, di ba? Kay ano man? Kay ano diri kita natuod? It usa nga rason, kasi nabase la kita hit aton nakikit-an. Ngan diri to asya an faith nga gin-define ni Lord ha Bible. Because faith is seeing what is unseen. Amo ito it faith. Kaya sometimes sa aton life, biskan maaram ka nga God will provide, di ka natuod. Kasi an imo la ginkikita is an nakikita la. Diri mo ginkikita what is beyond it. Sige. So, yana bugto, ita-try ko. Ita-try ko. Kitaon naton kon kaya sumulod tak lawas hini nga bond paper. Sige. Wala kamo, stay put la kamo. I-try naton. Papasudlon ta it lawas hini nga bond paper. Ada ba kamo? Isusulod ko na la ak lawas. Kaya naman pala. Bugto, it's time to change our perspective about who God is. Ayaw naton hi Lord limitahi. Ayaw naton hi Lord limitahi ha nakikita la naton. Let God do His ways. Kon asya la iton nakikita, be it. Pero tapod kan Lord, may hihimuon hiya. Di ba? So, sugad to. Kaya ngayan talaga. Ayaw naton paglimitahi hi Lord. Kasi damo an iya kaya himuon ha aton mga kinabuhi. You know what, mga kabugtoan? It's time to change your mindset. If may mga butang yana ha imo life, if you feel like defeated ka, ngan diri na kaya, bugto, it's time to change your belief system. It's time, bugto, to change that mindset from diri na kaya to kaya pa ini. Amen? Sidnga imo kalugaringon yana, bugto, kaya pa ini. Kaya pa ini. Amen. Bugto, if you want to live a winning life, you have the choice to win. Actually, bugto, an choice aada ha imo. Kon gusto mo magdaog, bugto, the choice is in you. An pagdaog aada ito imo. Biskan gaano ni Lord gustuhon, kon diri ka willing nga magdaog, diri ka magdadaog. So the challenge tonight, bugto, win. Sidnga nim sapit, bugto, win. Win as if work out your prayer life, invest in your relationship with God, and nurture a right belief about who God is ha imo kinabuhi. Bugto, the choice to win is in you. Aada ha imo. Amen? Let's all stand, mga kabugtoan. Bugto, let's close our service, this message, with a prayer. Bugto, God doesn't want you to see you losing every day. Pirmi ka la pirdi. Diri ni Lord gusto nga nakikit-an ka always laying, crying, hurting, stressing over things sa imo kinabuhi. Diri ni Lord gusto makit-an that you are always problematic. Diri ni Lord gusto makit-an na pirmi ka na la sugatan. Diri ni Lord gusto makit-an na waray fruits, that you are unproductive. Diri ni Lord gusto makit-an na waray mga result ha imo kinabuhi, ha mga goals nga gin-set. Waray mga result ha imo cell group. Waray result an imo mga goals sa imo family, even with your career. God always want to see you win. God is always cheering on you. He wants to see you win ha imo pag-aram. God wants to see you win han imo mga plans for your family. God wants to see you win in your spiritual walk with Him. God wants to see you win in every aspect han imo kinabuhi. Tonight, bugto, change the gear right now. And as you change han imo mga direction, han imo mindset, as you establish that desire again nga igo-work out mo na an imo prayer life, as you start to desire again nga mag-invest, nga ibalik na an imo investments para han mga butang para kan Lord, and ayuson an imo belief system about who God is in your life. Come to the Lord right now, bugto. Ask God for help. Ask God to strengthen you. Ask God to help you. Ask God to give you courage. Ask God that He make you founded again, strong again to face the battles you have in life. Because you know what, bugto? God is so much and always willing to help you. The life that God intended you to have is not a defeated life. Because the God that you serve is a victorious God. He is not a defeated God. He is a victorious God. Come to the Lord right now, bugto. Allow Him to take over. Yes, God. Lord, you never change, God. Ha mga kinabuhi, O Lord. Yes, Lord. No one is like you, Lord, in this life. God, we thank you for tonight, Lord. Thank you, Lord God, for the reminders. Thank you, Lord God, for the corrections. Thank you, Lord God, for the encouragements, oh God. Lord, everything that we have heard from you tonight, God, diri masayang, Lord. Dad-on namon ha amon mga kasingkasing, ha amon mga hunahuna, ha amon mga kinabuhi, oh God. That as we walk, Lord God, through this life, God, ma-remind kami, Lord God, that we always need to work out our prayer life. We should always invest in our relationship with you, Lord. And we should always have, Lord, nurtured a right mindset about who you are ha amon mga kinabuhi, O God. Tonight, Lord, we just wanna thank you for everything, God. Thank you so much. We honor you, Lord. We love you, O God. We lift up your name in this very place, Lord. This we pray in Jesus' name.